Баһылык диэн бас-көс киһи, баһылык диэн дьон санаатын табар, кинилэр тустарыгар кыһаллар, ытыктанар киһи буолар. Ханнык баҕарар нэһилиэк, улуус барыта аҕа баһылыктаах. Биһиги нэһилиэкпит ситиһиитин, кыһалҕаларын, төрөөбүт сирбит уратытын туһунан билээри, Амма улууһун Мээндиги нэһилиэгин баһылыгын Ылдьаа Владимирович Семеновы кытта сирэй көрсөн кэпсэттибит. Үтүө күнүнэн, Илья Владимирович! Биһиги нэһилиэкпит Мээндиги республика, улууска тугунан биллэрий, сүрүн уратыта тугуй? Мээндиги нэһилиэгэ хаамай уратыта диэн бу ытык былыргы иһир эдэр нэһилиэк уонна аныгы тииптээх нэһилиэк диэххэ Былыргы түҥ былыргыттан кэлбит историята диэн бу тохсус үйэттэн саҕалаан уже Халаалык хотун кэлэн бу иһиргэ олохсуйан таһаҕаланар, онтон Улуу Хоро оҕонньор кэлэн манна олохсуйбуттар, манна Амманы Амма диэн ааттаабыттар таһаҕаланар. Онтон бөрө бөтүннэр олоро сылдьыбыттара. Манна бу Наахаралары кытта улахан кыргыылара манна буолбут сирэ. Онтон дьэ сурукка киирбититтэн 1638 сыллаахха Аамыстаах 35 сыллаахха Антон Добрынин диэн казах кэлэн манна туох остурук тутталлар. Онтон 1938 сыллаахха Скоровскай буолас диэн тэрийэннэр манна Алаас Иҥэс диэн сиргэ киин тэрийэллэр. Онтон 1972 сыллаахха бу буолас арахсан биһи нэһилиэкпит бастакы Скоровскай нэһилиэк диэн буолар. Онтон кэлин 1987 сыллаахха бу Мээндиги нэһилиэгэ диэн хаҥа ааттанар. Ол иһин оттон сорохтор эдэр бөһүөлэк диэн билэллэр. Төстөрүнү хастаххына улахан эмиэ туохтар бааллар. Онтон аныгы бөһүөлэк диэтэххинэ биһи 100% отоплениеҕа холбонон олоробут. Онтон 40% благоустройствоҕа холбонон олороллор. 100% сайыҥҥы водопроводка холбонон олоробут. Үс сотовай оператордар үлэлииллэр, икки оптоволоконнай сеть баар. Оннуттан аҕа хайдыынан Мэндиг онлайн диэн приложениелаахпыт. Билигин былаана виртуальный музей оҥоро Аныгы кэм олоҕугар барыта эккирэтэн барар. Махтал. Илья Владимирович, ханнык баҕарар нэһилиэккэ бэйэтин иһигэр кыайтарбатах кыһалҕалаах буолар. Биһиги нэһилиэкпит сүрүн кыһалҕата тугуй? Атын бу нэһилиэк 1997 сыллаахха тэриллиэн иннинэ 1992 сыллаахха манна кыр сири баһылаан Целиннай диэн тэриллэр. Манна Максим Николаевич Сербряков өҥөтүнэн бу бөһүөлэк тэриллэр уонна оттон хаттаан тэриллэр чөлүгэр түһэриллэр. Уонна үлэлэр наһаа улаханнык күүстээхтик бараннар бүтүн Россияҕа кытта бастыы сылдьыбыттара. Онтон дьэ угум АПХ буолан, онтон кэнники политика олох-дьаһах уларыйан, барыта уларыйан, таларыйан бу сирбит билигин федеральныйга баран хаалбыта, оттуур сирдэрбит сельхозугодиялар. Ону ол баар хаамыы улахан проблема уонна бу олохтоохторго дьиэ тутталларыгар уһаайба биэрэр эмиэ үрдээх проблемалаах буолла. Тоҕо диэтэххэ, урукку чертааҕыны оҥороллоругар нэһилиэк чертаатын кып-кыра гынан кэбиспиттэр. Ону эмиэ билигин улаатынарга улахан проблема турар. Өссө биир аамы улахан проблемабыт нэһилиэк иһигэр урут оскуола спортзалыгар дьарыктанар этибит бары оҕолуун улаханныын бары. Билигин буоллаҕына икки үһүс сылын уже бу спортзалбыт объединение буолан сабыллан турар. Уонна төрдүс проблемабыт оттон кулууппут проблемата. Манна би кулууппут арочнай объекка турар. Арочнай объектар биллэрин курдук временный объект буолуохтааҕа. 2005 сылтан ыла онно кулууптанан ыытабыт. Владимирович, бу кыһалҕалары суох гынар туох үлэ ыытылларый? Бу биһи ол сельхозугодьяларбыт 2800 гектар баар этэ. Онуттан Енисханы кытта ыкса үлэлэһэн бу сорох сирдэрин бээлэри ыллылар. Биһиэхэ тыһыынча 760 гектар кэлиэхтээх. Онтукабыт билигин Росимуществоҕа киирбитэ. Онтон сирбит чугаһаабыта диэххэ Ол били Росимуществоттан манна муниципальнайга ылар үлэ бара турар. Оннуттан Чертан наслега улаатыннарбытыгар эмиэ генеральнай планы уларытан Минэконом Россияттан сурук ыыппыппыт. Ол сурук кэлиэхтээх. Ол кэллэҕинэ оттон эмиэ ол сурук тугунан үлэлээн бу чертан улаатыннарыахтаахпыт. Онтон спортзал проблематыгар бу проега оҥоһуллубута, проект экспертизайдер уонна икки сыл кырсыты программаты кыттаммыт республикаттан кыайан федеральныйга таххабыт. Ол эрэн бу бастакы ылбытыгар 0%, 25% диэн минус биэрбиттэрэ республика бу Саха республика геннери онно сатаан хапсаатахпыт баарбыт былырыыҥҥыбыт 0% эффективности диэн республика гиэнэ буолан хаалан хаалбыппыт. Онтон бу быйыл иһин биир киирсэбит, ону таһынан атын хайысхаларынан атын программаларга эмиэ киирсэн көрүөхтээхпит. Онтон кулууп проблематыгар эмиэ билин проект оҥоһуллар бүтэн эрэр. Онно экспертизатын баран баран эмиэ программаларга эмиэ аныахтаахпыт. Махтал. Махтал.